Азьланьтӥськомы Светӥ дорын кунояськонмес. Туннэ передачаямы данъяськомы вормонэз но улонэз. Быдӟым каръёсын но, пичи гуртъёсын но, котькуд семьяын, котькуд коркан та нуналъёсы буре ваё быдӟым ож бусыосы кылем, пыраклы кылемъёсты, секыт сӧсырмыса бертэмъёсты, улонысь кошкемъёсты, концлагерьёсын курадӟытэм адямиосты. Война аръёс пыр ортчемъёс выльысь но выльысь тодазы ваё та вакытэ война аръёсты, война нуналъёсты адӟемъёссэс. Нош егитъёс, кудъёсыз тодо со войнаез, со секытъёсты, мӧйыослэн верамъёсысьтызы, книгаосысь, киноосысь, соос али но паймо, дыр, малпасько бадӟым будэмъязы ни, будэмъязы, кызьы меда ортчизы со секытъёс пыр, чыжы-выжыосы кӧня чиданзы соослэн вал. Вот сыӵе малпанъёсты, мылкыдъёсты бугырто нимысьтыз та нуналлы дасям адӟытонъёс но. А летом 1941 года мы всей семьёй собирались поехать на дачу. Но сад-бакчаязы Ленинградысь Савичевъёс мыныса ӧз вуттэ. Кутскиз Быдӟым Атыкай ож. Возьматонын зэмос семьялэн блокадаын улэм-вылэмез. Кышкыт, курыт, кезьыт 900 нуналъёс. Вот я вчера простоял 5 часов на морозе и был в 2354-м за томатным соком. Но его, конечно, не хватило. Таня Савичева нуэ дневник, отын трос кылъёс ӧвӧл, со пусъе, кызьы огез бӧрсьы огез сютэм яке висьыса быро матысь адямиосыз. Умерла 25 января в 3 часа дня 1942 года. Сцена вылысь мынӥсь возьматонэн ӵош экран вылын видеохроника. Макем бадӟым куректон, ыштон, со ватсаз зэмлыко сурет. Фашисты постоянно атаковали и обстреливали Ленинград с суши, с моря, с воздуха. Бросали на город морские мины. В городе начались пожары, дома рушились от обстрелов. Сцена вылын вожатойёслэн «Оранжевое настроение» отрядысьтызы но «Холом» еврей воскресной школаысь пиналъёс. Возьматонлэн режиссёрезлэн Дмитрий Корепановлэн верамезъя, покчи артистъёсты та спектаклез пуктыны кема но трос дасяно луиз. Ватонэз ӧвӧл, туннэ егитъёс ӧжыт тодо ини Быдӟым Атыкай ожлэсь макем кышкыт луэмзэ. Дэмен туспуктэмъёсты, хроникаез учкизы, блокадаын улэмъёслэсь дневникъёссэс, книгаосты лыдӟизы. Юрттӥз учыр но. Книгаосты бугыръякузы малпамтэ шорысь одӥгысьтыз 41-тӥ арын гожтэм записка усиз. Фильмын гожтэмын вал, что таӵе дыръя, куке вань калык книгаосты вуза, мон сое ваньзэ басьтӥсько, мон уг быгатӥськы улыны книгаостэк, кызьы дворник уг быгаты ужаны метёлкатэк, ваньзэ сое октыны, калтыны кулэ шуыса. И датировать каремын вал тӥни та записка, 22-тӥ июле 41-тӥ арын гожтэмын вал тӥни та записка. Таӵе учыр как раз милям вал репетиция дыръя. И со записка шедьтэмзы бӧрсьы мукет сямен копак лыдӟиськыны и вань тӥни со постановкаез возьматыны кутскизы нылпиос. 50 минут ӵоже шып вал учкисьёс пӧлын. Вырӟылыны ик ӧз дӥсьтэ кадь Ижкарысь куд-ог школаосысь лыктэм пиналъёс. Адӟи нылпиослэсь реакцизэс, учкыса пуки. Но ваньзы заинтересованно учкизы, но синкылизы но, куд-огезлэн потӥз. Конечно, та нылпиослы кулэ. Может, история урок, ну, дышетӥсьёс ми троссэ вераса ум вуттӥське, а татын соос асьсэос действие пырисько. Учкисьёс пӧлын блокадаез ас синмынызы адӟемъёс. Сокем зэмос, секыт возьматон луоз шуыса тодысал ке, ӧй лыктысал, шуэ Маргарита Коробейникова. Солы аслыз соку вал 8 арес. Таня Савичевалы мында ик. Рассказала мою судьбу, только я оказалась, я выжила, а она нет. Меня вывезли по Ладожскому озеру, когда у меня все умерли. Я осталась одна. Меня вывезли по Ладожскому озеру и в детдоме, Ярославская область, вот там я была. Я вообще смотреть не могла, у меня мурашки по телу. Я вообще не могла, вот эти показывают, это, показывают вот трупы. На самом деле, чтобы в Пискарёвку быть, это нужно было отдать карточку, чтобы делать. Именно, я знаю, падать стали в основном конец сентября 41-го года, 42-й. Если бы не стали, мы бы не, я бы не, у меня все уже умерли, у меня никого нету в Ленинграде, у меня в Ленинграде все похоронены. Боже милосердный, Господь милосердный, помоги и прости нас грешных. Пиос но нылъёс улонзэс сётӥзы, туала егитъёс улонэз мед яратозы, мед данъялозы шуыса. Улонэз кырӟанъёсыныз данъя туннэ куномы элькунысьтымы калык артистка Анна Плотникова. Ӟечбур, Аня. Ӟеч. Ну, студиямы озьы ик та Анна Плотниковалэсь кырӟанъёссэ туж яратӥсь, солы синмаськем егит пияш, озьы ик арганчи, быгатыса быдэстэ Анялэсь кырӟанъёссэ со но, Валерий Салихов со, Саляхов. Шонер верай-а? Дэбес ёросысь, Бадӟым Ушур гуртысь. Ӟечбур. Чырткем. Ӟечбур, Валера. Ӟечбур, Валера. Быгатӥськод вылэм удмурт сямен но. Ну, Валера сокем удмурт сямен уг вераськы, со понна быдэстэ Анналэсь кырӟанъёссэ одӥг кылзэ но суратэк. Удмурт сямен. Удмурт сямен. Тодматском дыр ай, малы со удмурт кылын уг вераськы. Зэм но, Валераен тодматском ай, со али ми шоры бычи синъёсыныз сыӵе мыльк гинэ учкыса пуке, коть мар вера со сярысь. Одӥг-кык кылэз вала, чырткем тани шуэ, ӟечбур. Бадӟым тау, шуыны быгатэ. Всё равно пойму, что-нибудь скажете. Я дома говорю то, что когда про меня говорят что-то, я всё равно пойму. Ну, ты, говорит, не понимаешь по-удмуртски? Я говорю, про себя пойму. Ну, что-нибудь про себя говорят, да так только это. В дураках не оставишь. Да. Фамилия у тебя татарская. Да. Ты татарин? Наполовину. У меня папа русский, а мама татарка. Ми нырысь малпам вал Анялэн пиез шуыса. Куараосы но, куараосы но одӥг кадь, тусын но. Кызьы, мар тодматскиды соин? Тодматским. Кин кинэ шедьтӥз? Мон малпасько, шедьтӥз Валера, но мынӥ мон солэн гуртаз. Тӥни озьы луэ. Концерт бӧрсьы со мон доры лыктӥз но туж куриз дискме. Уксёен басьто, шуэ. Мон шуисько, сёто, сёто. И фотое пуксим но. Мон шуисько, нокинэ но фотое уг пуксиськы. Тон эн пуксьы, шуи, малы ке но. Вот маиз ке но солэн мыным соку ик кельшиз. Кӧня ке ортчыса, со мыным шуэ, мон пе кырӟанъёстэ ваньзэ дышетӥ ни. Кызьы ваньзэ? Тон, шуисько, ӟуч вал кадь но. Вот озьы пе дышетӥ, и тӥни огпол пумиським, кыкпол пумиським, зэмзэ но шудэ, кырӟа, и кырӟамез ай мар гинэ, шудэ мынэсьтым но зол. Тӥни маимыз монэ солэн ещё паймытӥз. И одӥг кадьгес тонэн кадь шудэ-а, кызьы тон? Воксё мон кадь, воксё мон кадь. Сыӵеез ӧй вал на ай. Тани мон быдэс Россиятӥ ветлӥсько ведь, кӧня арганчиосын пумиськылӥськом, котькуд пумиськыкумы дышеты, дышеты шуо, тазьы вераса кельтӥсько кызьы ке со ведь, нош пумиськыкумы маизэ ке но туртто ик ни ведь, а кудӥз ӝыныё куштэ, ай, уг быгаты шуыса, куштэ ини соку ик. А та за кык арня куспын. Туж зол. А как так получилось? Ты до этого уже играл на баяне? Нет, я до этого на пианино. В Казани, когда учился, я ходил на кружок вот по пианино. Фортепиано, да? Да. До какого возраста ты в Казани жил? До 14 лет. Вот там всё. И ходил на сольфеджио, ну вот музыкальную грамоту всё равно знал. Вот. Но не завершил школу? Нет, потому что я вот сюда переехал. И вот, а потом, когда я сюда приехал, у меня у тёти на телефоне песня была. Такая интересная, кто, думаю, поёт? И всё, «Гажанэ, мынам тон гажанэ». Кто, думаю, такая, скажи, ну, Света, говорю, скажи, вот тоже Света зовут, скажи, говорю, кто поёт? Кто поёт? Анна Плотникова, говорит, у нас тут в деревне есть одна женщина, ну, так, говорит, похожа на неё. Я говорю, о, мне так стало интересно, я пошёл нарочно к ней домой, посмотрел, говорю, вот такая, оказывается, она, Анна Плотникова. А правда? Ну, что, похоже, да, да, есть. И вот, а потом чё-то я особо так не слушал, ничего, и не знаю как, я даже не помню, где посмотрел. По-моему, вот в интернет забил Анна Плотникова, и вот такая, ну, такая, говорю, интересная артистка выйдет, улыбается во всё, и прям так вот всё вот это вот. Жить хочется. Да, это всё так забирает. И потом года через два, по-моему, как вот я приехал, 5 мая, это уж круглое число. 5 мая? 5 мая приезжала Анна Плотникова в деревню Сюрногурт с концертом «Шулдыр ӝыт». Я в школе, у нас урок закончился, и внизу бегом афиша висит такая большая. И группа «Шулдыр ӝыт». Я говорю, кто такие «Шулдыр ӝыт»? А потом увидел, что там посередине вот Анна Плотникова. Вот, всё, тогда приду. И вот Так, да, да, так интересно стало. Я давай бегом. А не вырезал фотографию оттуда? Нет, нет. Нашёл машину, говорю, приехал. Из деревни куда? Из Быдӟым Шоры, ну, там недалеко, сосед деревни, да. И только захожу, думаю, ну, неужто я, говорю, так, первее всех пришёл, думаю, сейчас пересел. А смотрю, женщина там стоит возле памятника, говорит по телефону. Ну, думаю, так, говорю, так вот смотрю, думаю, так похоже на Анну Плотникову. Да. А это была она. Думал, подойду, сейчас скажу: «Вы Анна Плотникова?» А чё-то не подошёл. Ладно. Зашёл в этот. Долгий был путь. Не только удмурты скромные, значит, да? Да. Так такая артистка, думаю, неужто подойду к ней, скажу, мол, кто, может, ко мне подошёл, скажет. И потом зашёл в клуб, сел бегом. Ещё никого не было, только они заносили аппаратуру. И впереди сел, прям посередине, вот так всё, вот так вот. И ждал, когда, думаю, когда. Тут, по крайней мере, места заняты, уж все смотрят. Поют, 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 поют. Ну, когда, думаю, она выйдет? Ну, когда нету, выйдет? Всё нет, всё нет, всё нет. А потом чё-то раз стойку вынесли. Ну, думаю, уж сейчас, это уж ближе к концу. Тӥ понна элькунысьтымы калык артистка Анна Плотникова. Я-то вышла, о, сразу улыбнулась, и всё. И начал петь. У меня улыбка, наверное, до ушей. Да, о, больше, чем у Ани? Больше было. Солы ӧз гес удалты микрофонлэсь стойказэс, как раз со шоры пуктӥзы ведь. И мон кырӟасько, адӟисько мон сое ведь. Микрофон мешатьгес каре. Кырӟам берам, проигрыш лэсьтыкум, отхожу и со шоры учкисько. Опять отхожу, опять со шоры учкисько. И милям кыӵе ке но волна кошкиз. Вот со мыным маиныз ке но соку ик туж яраз. Синмаськид ведь. А вот сыӵе тынад зэмзэ но поклонникъёсыд туж трос ук. А таӵеез единственный, неповторимый луиз-а? Таиз нимазак мукет. Вань ёртыса возисьёсыз ведь. Ойдолэ пумиськом, вот. А мар куем пумиськом бон? Мар ке сярысь вераськом. А таиз жингыртэ но конкретно, вот сыӵе кырӟан дыръя но вал. Талэн до меня делоез порма. А соослэн так пумиськон понна. Так ярато. Ну, валасько но. Ну, кудӥз уг ёрты. Мед лыктозы концертэ. И тӥляд табере ӵош ужанды но кызьы ке но ӧръяське ни шуыса валасько, о? Ӵош воксё ум ужаське ай, но лэсьтӥськом ини каллен-каллен фундамент. Огмес огмы, яке кыкмес кыкмы возьматӥськом на ай, кызьы шуо, презентировать кариськом. Тодматӥськоды. О, тодматӥськом гинэ. А сям, вань-а мылкыдды дуэт кылдытыны? А вань ни со милям. Дуэтты вань ни? Вань. Огъя кырӟан кыӵе ке быдэстӥськоды? О. Туннэ адӟоды. Пичи ке но возьматоды. Возьматом, копаксэ возьматом. Лыз сяська, ой, туж чебер но, лемлетэз эшшо мусо, кинлы сокем синмаськи мон, туганэ луоз-а со. Яратӥ мон, яратӥ, вераны но луонтэм яратӥ, яратӥ мон, яратӥ, сюлэмме юн аратӥд. Оп! Оп! Калыкын кырӟай, верай ке, шуозы, сюлмыз каньыл, ас поннам нош лулӟылӥ ке, монэ нокин но уз кыл. Я сегодня не одна, пригласила друга я. Он весёлый гармонист, для него станцую твист. Оп! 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 сегодня не одна, пригласила ты меня. Я весёлый гармонист, для тебя станцую твист. О! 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 Браво! Туж чебер кырӟанды, зэм но. Аня рассказывала, что она была поражена, как ты научился играть так, как она. Действительно, сложно было учиться этому? Ну вот, после того, как я познакомился с Анной Васильевной, всё, приехал домой, думаю, я говорю, так же хочу. А баян у тебя уже был? Не было, нет. Баян потом, в школе был такой старый баян. Ну, делаешь, так откроешь, он, ну, сам уж пищит. Да, да, совсем такой был. Я говорю, ну, давайте хоть такой. Ладно, значит, в школе у нас учительница начальных классов Корепанова Татьяна Герина. Я говорю, Татьяна Герина, помогите мне, я говорю, мне надо вот так аккордами играть, чтобы так вот, как Плотникова мне надо. Я так не знаю, а я знаю. Но она... Прямо Аня кадь вераське но со. Взял баян, сперва одну руку у меня получилось всё, ну, выучился, потом вторую руку выучился, теперь надо ведь соединить, а соединить не могу. И вот потом это как-то соединилось, и теперь, ну, так только играется, а хочется-то так играть. Как Аня. Да. И смотрю, думаю, ну как же она так играет? Ведь не просто так надо, да, а ещё как-то звук, а потом раз-раз, и само так вот вышло. Кто ищет, тот всегда найдёт. Да. Ты уложился в 2 недели? Днём и ночью играл, что ли? Только днём. Ну, днём. Ну, целый день, да, ночью уж. Ночью бы, да. А учиться, там, домашние дела? После школы. После школы? У нас, да, у нас школа до 2, и ещё потом в 3 часа развоз. И после сразу сумку, это, и баян. Нет, а баян школьный, я не поняла. Этот? Да. Нет, этот уже мой. А вот тот школьный баян, он учился, отдал в школу, потом попросил с Дебёсского дома культуры баян, под роспись взял, такой большой вот. На этом баяне сперва играл. Потом этот какой-то не такой, этот баян отдал. Потом поехал в Казань, иду, вот, барахолки, блошиный рынок идёт, и стоит чемодан, а там баян, вот такой красивый зелёный баян, звук. Потом этот баян. Купил, что ли, сам? Да, так недорого барахолку, вот за 3000 взяли. Баян, что-то тоже говорю, это. Потом, ладно, летом мне купили такой же тульский баян, тот мне что-то не тот. Я обратно продал через филармонию в тульскую фабрику. Мне там, я говорю, мне надо вот такой вот, как у Анны Плотниковой, что сделали мне, как у неё. Точно бигер. И теперь вот он. Такой же. На фабрике сделали специально для тебя баян? Да, ну, на заказ. А мамаед, папаед, песянайёсыд уксёен юрттэт сётӥзы-а? Это же дорого. Ну да, ну мне вот дедушка всё помогает, да, помогает. Молодец, дедушка. Дедушка, бабушка, да. Кыӵе адямилэн мармез, азьлане учконэз бадӟым. Бен, ужпум пуктӥз, ваньзэ, нокыӵе могӟетъёсты уг адӟы ни. Всё. Вормымон. Вормымон. Асьмелэн киосмы лэзьяськысалзы ни. Нокин но уг юртты, таин ӧвӧл, соин ӧвӧл. Тон данъяськиськод дыр, о ведь, тон сыӵе вот шуг-секытъёсты вормыны адямилы мылкыд сётӥськод шуыса. Мон туж, туж, туж пайми но, шумпотӥ но, тани али кызьы шуизы ке ведь, солы шудэм сяна, мон сямен шудэм сяна, мыным кадь баянме кулэ луэ мо. Со мыным со вераз вал но, эн даурты, шуисько но, лэсьто, шуиз. Вот сыӵе ик мылкыдын, ожын но асьмелэн вормизы дыр. Яратон шаермылы, семьямылы, шуом, кызьы та пияшлэн кырӟанлы но яратонэз, артистлы синмаськемез, сыӵе вормоны Юрттӥз. Ну вот, баян но, арган но Вормон нуналлэн одӥгез тодметэз луэ уго ведь, ож пыр ортчемын со. Иван Бровкинэз тодамы ваём. Ну, Василий Тёркинэз, Василий Тёркинэз тодамы ваём. Тальяночка, ну, зэмзэ но тальянка, баян, арган со. Озьы. Солдатлэн эшез. Узы, мылкыд сётӥсь, лӧпкытъясь, станциосын, поездъёсын раненыйёсты кырӟаллязы, одӥгез эмъюм вал ведь. Озьы, озьы. Вот тынад вань-а аслад Вормонлы, ожгарчилы сӥзем, ож аръёслы сӥзем кырӟанэд? Мынам ожгарчилы вань тани кык кырӟанэ. Туж ӝожесь, ӝыныё гинэ кырӟаса вуттӥсько, синкыли потэ. Соос ӧвӧл нокытын поттэмын. Тани мон клубын ужакум, клубын ужай мон 10 ар, и мон вылын вал митинг ортчытъяны памятник азьын ведь. Сое мон организовать карисько вал. И школаын ужакум крезьгуръя урокъёс нуисько вал бере, соку но нош ик мон вылэ луиз. И 10 ар митинг мон ортчытъяй, и котькудаз туннэ таяз уг бӧрды ни кожасько, ветеран тани вераськыны, ветеранлы кыл сётӥськом ке вераськыны, уг ни бӧрды кожасько. Мынам-то дальше верано кулэ по сценарию. Опять синкыли потэ. Вот со, отын ик шумпотон но ведь, соос котькуд веракузы мукет верало. Опять марзэ ке, секытсэ, мае ке но мае тодазы ваё на. Ну, пуштыре. Пуштыре тӥни озьы. Кырӟанъёссы вань мынам. А кырӟанъёстэ юромо пушкыд тырос шуыса уд поттӥськы-а, мар-а, калыке? Ну, улэ но улэ пока шуыса. Вот Николай Белоногов, тани Александр Белоноговлэн агаез ведь гожъяз прозаос, романъёс да, кылбурез солэн одӥг гинэ вылэм, со но гожтэмын кылбурез тӥни как раз ожгарчилы. И вот со, мон уг тодӥськы вал солэн одӥг гинэ кылбураз, кылбурез шуыса, и мон сое ик шедьтӥськем. Вот. Туж зол отын кылъёсыз. Ну, кылэм потэ, адӟем потэ, мед. Ну, куке но вутто мон, туж яра вал дыр, тани котькуд таӵе бадӟым праздник, Вормон нуналлы вуттыны, о ведь. А вот тани Вормон нуналэз гуртады, семьяды пӧлын Вормон нунал сярысь верасько вал-а, ож сярысь верасько вал-а? Верасько вал, со кызьы вон. Тани атай мынам Вормон нуналтэм дыръя но весь Вормон нуналэз вера вал. Со сыӵе гажа вал, тани кин керетытэк улэ. Со керетытэк улӥсьёслы синмаське, синмаське на. Вот тӥни ведь. Малы асьмелэн вормизы? Керетэмзы уг поты вал. Асьмелэн пе войнае ӧз мынэ ук, соосыз пе зӥбизы гинэ, эн ожмаське ни, эн ожмаське ни тырмоз. Нош туала егитъёс, вот, Валера, что для тебя День Победы? Радость в том, что, ну, не проиграли в войне, то, что всё уже позади, но мирное небо. И так же, как и у остальных праздник, но не такой праздник, конечно, не, как у ветеранов войны, а тоже вот гордость за то, что живёшь в непобедимой стране. Туж бадӟым тау луэ туннэ лыктэмдылы, таӵе чебер кузьым сётэмдылы учкисьёсмылы, милемыз шумпоттэмдылы. Ну и туж шумпотӥсько, Валера. Тау тыныд, молодец. Удмурт культураез бигер пияш но азьланьтэ шуыса. Озьы ведь? Озьы. Но сыӵе дӥсьтонэдлы синмаськемме вераме потэ. Адӟем карымон асьме егитъёсты но. Котькыӵе могӟетъёсты вормыны амалъёс утчаны быгатӥсь пияш. Молодец, говорю. И вот со вормонъёс мед луозы котькуддылэн улонады трос, вормонъёс тупаса улонын ини, ведь вормонъёс кыӵе ке но кышканэз вормон, дӥсьтонтэмез вормон, кыӵе ке конкурсъёсын вормонъёс, яркыт но зол мед чузъяськоз нимъёсты. Ожысь но ужысь ветеранъёсты, вань калыкмес сюлмысьтымы ӟечкыласькомы Быдӟым Вормонэн. Жаляса верано, ветеранъёсмы, ожысь ветеранъёсмы кошко улонысь, тани туннэ нуналлы 600 пала гинэ кылемын на соос. Сӥзёмы соослы тазалык, эшшо одӥг пол тау шуом та яркыт чебер шудъё нуналэз ваемзы понна. Ум вунэтэ йыбырттыны тодмотэм солдатлы сӥзем синпелет азьын но сяська поныны. Со тодмотэм солдатъёс пӧлын асьмелэн но улосчиосмы. Туннэ тӥледын вал Светлана Кибардина, Светлана Белых но Светлана Пикулева. Тау учкемдылы, кылзэмдылы, быдӟым праздникен тӥледыз.